Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Dâ' sè molja para masyayikh, para seppo, para ta'mir masjid, para imam, jhughân khusus dâ' ka ajunan-èpon Kiai Haji Ali Zainal Abidin dâri Sampang, Madhurâ. Dâ' ka para perantau, ana' rantau dâri Tèmor Ghunong, para bapa', para ibu, hadirin sè sami molja. Alhamdulillah, untuk kesekian kalinya, tan-tarètan abâdâ'aghi acara halal bihalal dalam rangka mempererat persaudaraan di antara kita. Saamponna korang lebbi sataon bâdâ neng è rantau, arè mangkèn palèman bertasyakuran, ber'id kalabân tarètan-tarètan sè bâdâ è compo', mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ jhâlân ikatan persaudaraan sè lebbi kowat, bân nambâ barokah atas kegiatan kerja neng è lowar, èkèbâ manfaatta dâ' ka dâlem. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto memuji tello' orèng. Tello' golongan dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân dhâbuna Allah neng Al-Qur'an. Sè partama èngghi ka'dinto, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orèng-orèng sè loman, sè lambâ' dâlem sakabbhiyânna kabâdâ'ân. Parappa'an sossa, parappa'an bhunga, pagghun lambâ'. Pagghun punya kepedulian. Bân orèng perduli ka'dinto bân Allah Ta'ala bhâkal èbâlessin langsung maupun ta' langsung. Dan kaulâ pribadi nèka andi' pengalaman. Andi' pengalaman pada suatu saat dan kaulâ aghâbây dâpor è pondhuk. Aghâbây dâpor, akhèrra dan kaulâ andi' otang 3 juta rupiah. Korang lebbina taon 92-an. 3 juta ka'dinto ampon rajâ, cè' rajâna, dan kaulâ sossa. Sossa, cè' sossana. Dâ' remma sè majârâ, jhâ' 3 juta. Arghâna sapè è bâkto ka'dissa' rata-rata 2,5, maksimal 3 juta. Dhâddhi mon 3 juta nèka sapè sèttong. Dan kaulâ sossa. È tengnga-tengnga dan kaulâ sossa, kèra-kèra kol 10 ghu-lagghu toju' dan kaulâ. Toju' neng è adâ'na compo', tiba-tiba pas bâdâ orèng namoy. Orèng rajâ, ghâghâ, asapatuwân, akalambhiyân mapan, rapi. Pas ngolok, "Assalamualaikum," nya. Bâh, takerjhât dan kaulâ tanangnga èangka' tèngghi. "Waalaikumsalam," can kaulâ. Salaman. Pas atanya. Dan kaulâ mungkin èabâsaghi ekspresinya nèka tanda tanya. Dan kaulâ ta' enga' sapa orèng rèya. Orèng pas ajâwâb, "Loppa empèyan ka kaulâ," can. "Loppa," can. "Sèra empèyan nyamana?" "Masa' cè' loppana ka kaulâ?" "Èngghi cè' loppana," can. "Kaulâ nyamana Seniman," nya. Bâh, Seniman sè ka'emma? Bânnè Seniman ka'anto. Pas ngabâlâ, "Kaulâ bâdâ neng è Sumatera." Oh, èngghi. Pas kaulâ enga', bâh, bânnè Seniman sè amaènan bi' kaulâ ghi' kènè'. Nèka kancana dân kaulâ lambâ' ghi' kènè' amaèn, ghi' omor 7 taon, mèghâ' bâlâng, nyarè jhuko' neng è songay, abhâreng. Tapè la abit ta' katemmon, kèra-kèra 30 taon, loppa ampon. "Èngghi," ca'na ghulâ. "Oh, èngghi. Bâdâ kamma sampèyan?" "Bâdâ Sumatra." Ampon ngobrol, ngobrol, ngobrol bânnya'. Palèmanna pas aberri' pèssè dâ' dân ghulâ, 3 juta rupiah. Persis bân kabhutowan dân ghulâ, 3 juta rupiah. Dân ghulâ takerjhât, "Dhu, ma' cè' bânnya'na sampèyan aberri' pèssè." "Èngghi," ca'na. "Napa?" "Sanèka," ca'na. "Ghulâ nèka aberri' pèssè ka sampèyan, nèka wasiyatta bapa' ghulâ," ca'na. "Bâh, bapa'na sampèyan kan la abit wafat?" "Èngghi. Sabellunna bapa' nèka wafat, nèka awasiyat ka kaulâ." "Dâ' remma wasiyatta?" "Cong, kènga'è, embana bâ'na wasiyat ka engko', lamon bâ'na èparèngè ontong, èparèngè bhâjjhrâ, mendapatkan keberuntungan, bâ'na jhâ' kaloppaè, yâ, aberri' pèssè ka bapa' dân ghulâ." Mon nyamana kabâlâ ngoca' bhindhârâ, aberri' pèssè ka bhindhârâ Ahmad. Mon ta' jhâpo' ka bhindhârâ Ahmad, bâgi ka ana'na. "Napa, Pa'?" "Dâ' iyâ, Cong." "Engko' lambâ' lakona rè dhâghâng kaju," ca'na. Dhâddhi mèkol kaju, èpèkol kajuna èjhâjhâ'aghi. Akhèrra tang kaju rèya sampè' jam 11 ta' paju. Molaè marè sobbhu èjhâjhâ'aghi alènglèng, aèdhâr ta' paju. Sampè' menjelang zuhur, pagghun ta' paju. Padahal mon kaju ta' paju, engko' ta' bisa mellè bherrâs, ta' bisa atana untuk hari itu. La arèya pas akhèrra engko' katemmon bân bapa' dân ghulâ ngoca' bhindhârâ, katemmon bân Dârâ Ahmad, engko' pas èsettop, ca'na. Tanya'aghi, "Pa', ta' paju kajuna, Pa'?" "Èngghi, ta' paju," ca'na. "Nèka pon para' dhuhur." "Èngghi, torè sarapa sampèyan règhâna kajuna?" Ajâwâb, "3.000." 3.000 rupiah è bâkto kassa. Akhèrra bân bapa' nèka èbelli kaju tersebut 3.000 èbelli. Marè èbelli 3.000 pas èberri'in kopi, ca'èpon. "Pa', empon jhâ' ndhâr palèman ghâllu nèka dhâ'âr kopi, ngènom kopi sacangkir, ngènom kopi sacangkir." Marè ngènom kopi sacangkir pas èberri'in nasè' sapèrèng. Bân bapa' dân ghulâ èberri'in nasè' sapèrèng. "La ajiyâ, Cong," nya. Engko' pas nangès, nya. È bâkto rowa marè èberri'in kopi sacangkir, nasè' sapèrèng, engko' pas nangès. La polana engko' nangès rè pas ètanya'aghi bân bhindhârâ Ahmad jiyâ. "Napa, Pa', sampèyan ma' nangès?" "Ghulâ ano," ca'. "Bhungana lowar biyasa, ghulâ nèka molaè bâri' pon ta' atana'. Mangkèn nèka mangghi ano, bisa atana' polè." "La ajiyâ, Cong. Dhâddhi mon bâ'na èparèngè beruntung dalam hidupnya, kènga'è, bâ'na aberri' ka bhindhârâ Ahmad, mon ta' jhâpo' bâgi ka ana'na." La, tanpa terasa, dân ghulâ pas nangès kèya è adâ'na orèng ka'dinto. Pas atanya seniman, "Bâ' anapa sampèyan ma' nangès?" "Enten, ghulâ nèka bânnè manangèsè pemberianna sampèyan uang 3 juta, bânnè," ca'na. "Napa?" "Nèka ghulâ enga' betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka tidak pernah menyalahi akan janjinya. Barang siapa yang berbuat baik, maka berarti dia berbuat baik terhadap dirinya sendiri. In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Dan jika dia berbuat jelek, maka artinya dia sedang berbuat jelek terhadap dirinya sendiri. Ghulâ nèka ano, ca'na ghulâ nangèsèn bapa' kaulâ lambâ' ketika aberri' ka embana panjhennengngan kopi sacangkir, nasè' sapèrèng. Nèka tidak pernah berpikir bahwa kopi sacangkir bân nasè' sapèrèng pada saatnya nanti akan memberikan kebungaan, kebahagiaan, syukur ka ana'na. Nèka ta' pernah terbersit dalam pikirannya. Tapè nèka jhânjhina Allah, ongghuwân ongghu. Nèka ghulâ manangès, ca'na ghulâ, ghulâ terharu. Akhèrra ampon. Marè ka'dinto dân kaulâ lunas otang. Dhâddhi sè alunasèn otang dân kaulâ bânnè dân kaulâ dhibi', tapè sacangkèr kopi dhâri bapa' bân sapèrèng nasè' malunasi otangnga ana'. La ka'dinto artèna Allah Ta'ala mamojhi orèng-orèng sè ghellem berinfak fis sarra'i è dhâlem kabâdâ'ân bhunga. Mandhâr moghâ ajunan cè'pon ghellâ', cè'pon panitia, sumbangannèpon panjhennengngan sadhâjâ memberikan manfaat langsung maupun tidak langsung. Amin ya rabbal alamin. La ka'dinto artèna barokah. Dhâddhi Allah Ta'ala aparèng barokah terhadap infak, terhadap sadhâkah sè èkalowarraghi panjhennengngan. Kadhâng-kadhâng ètarèma bân orèng sè aberri', kadhâng-kadhâng orèng sè aberri' tidak sadar dan tidak menerima manfaat, tapè na' potona bân Allah Ta'ala èparèngè manfaat dhâri kabhâghusân bângaseppona. Mandhâr èparèngè tekka hajhât sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Marè ka'dinto dân kaulâ entar ka embu' dân kaulâ mator. Ka embu' dân kaulâ carèta nèka. Pas embu' acarèta, dhâbuna embu', "Arèya, Na'," dhâbuna, "bapa'an bâ'na rè lambâ' salalu adhâbu, bapa'an bâ'na rè royal," dhâbuna. "Toman ajhuwâl napa," dhâbuna, "pèssèna tadâ', èlang. Dâ' sakalè." Dhâddhi bân ibu nèka ètanya'aghi, "Ka'emma sè ollèna awal-juwal ma' pas sobung ollèna pèssèna?" Pas ajâwâb, "Enjâ' bâdâ." Des-des ètanya'aghi, "Ka ka'dimma pèssèna jâ' rèng sakèyan ma' pas ro-moro tadâ'?" "Enjâ' bâdâ," jâ'. Pas dhâbuna embu', "Tapè arèya, dhing la bapa'an bâ'na rè tadâ' omor, parappa'na engko' posang, ternyata bâdâ orèng akèrèm bherrâs sakintal, bâdâ orèng aberri' sapè sèttong." Tanya'aghi, "Ma' aberri' sapè sèttong embiyan?" "Èngghi, kaulâ nèka dhing ampon pasa'an, lambâ' posang, ta' andi' bherrâs, ta' andi' jhuko', ta' andi' dhâghing, dân kaulâ biyasana ngènjhâm ka almarhum nèka. La mangkèn almarhum nèka sobung, kaulâ malessèn." La dhâddhi dân kaulâ pas jân terharu. Masya Allah. Anèka Allah Ta'ala sampè' memuji orèng-orèng sè lambâ', sè ghellem asadhâka, fis sarra'i, dâlem kabâdâ'ân bhunga, wad dharra'i, dâlem kabâdâ'ân rèpot, dâlem kabâdâ'ân sossa, dâlem kabâdâ'ân mosakat, pagghun lambâ'. Kèng dân kaulâ andi' carèta jhughân. Pada suatu saat neng è pondhuk ka'dinto bân arè bâdâ orèng akèrèm tomat. Dhing akèrèm tomat ta' ghung-nangghung sampè' sasak, dusak, tello sak, sasak, dusak, tello sak, sampè' bân arè, sampè' samènggu. Sasak, dusak, tello sak, bân arè. Sampè' tomat nèka èghâbây sabhârâng, èghâbây ghângan, èghâbây sambel, èghâbây jus, tengnger bi' ta' ngabi'. Ollè samènggu, sobung kèrèman. Atanya dân kaulâ ka bâgiyân dâpor. Biyasana bâdâ kèrèman dâri orèng, bâdâ kèrèman tomat sampè' sasak dusak. Mangkèn ma' sobung. Samangkèn tomat larang. Oh, rèya ca'na kaulâ. Dhâddhi, sè alambâ' nalèkana ad-dharra, nalèkana parappa'na sossa, pas lambâ'. Dhing parappa'na larang, ta' rèng pas ta' lambâ'. Korang onèng mennang kanto bâdâ napa sobung? Oh, bânnya' kèya. Mangkana mon tomat larang, lambâ', cerrè', dhing tomat modâ lambâ'. Sakadhâng dâri lambâ' ènte' polong kana. Pon la'-kala' kasokanna sampèyan. Anapa? Polana biayana molong lebbi larang ètèmbhâng règhâna. Dhâddhi Allah Ta'ala aparèng duwâ' jhâlân ka'dinto, yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Nèka dipuji bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi almarhum Ki Abdul Hamid Banyuanyar, manabi tellasan ka'dinto, arè tellas ambu ta' apasa. Karna Ramadan kan orèng sadhâjâ apasa. Arè tellas ta' apasa karna haram, ta' kèngèng. Tapè kalagghu'na tellasan nèka apasa polè sampè' tuntas bulân Syawal. Dhâddhi, 2 bulân apasa, Ramadan bân bulân Syawal. Kèng ollè 7 arè, nèka ngonjhâng polè tatra-pottrana, tarètanna èonjhâng sadhâjâ sakitarra. Kadhâng nyambelli ajâm, kadhâng ngobângè dhâghing, kadhâng jhuko' tasè', adhâ'âr. Marè ka'dinto apasa polè. Nah, kèng satèyap aparènga ka orèng, dhingghâ pon menyuguhkan makanan, nyoghuwaghi dhâ'ârân ka orèng, nèka adhâbu, ca'èpon. Nèka sadhâkana eppa' bân embu' ngèrèng èyatorè dhâ'âr. Makalowar polè dhâghing. Ko' sapè. Nèka sadhâkana embu' bân eppa' ngèrèng èyatorè dhâ'âr. Makalowar jhâjhân, adhâbu polè, nèka sadhâkana eppa' bân embu' ngèrèng èyatorè dhâ'âr. Akhèrra Kè Abdul Majid mator, "Apa-napa kaè adhâbu kaè, ca'èpon. Ma' kodhu èkabâlâ sadhâkana eppa' bân embu'." "Dâ' iyâ, Cong." Lamon asadhâka ka orèng, èniyatèn bân èkabâlâ dhâri eppa' bân embu', arè eppa' bân embu' rè bhunga, dhâbu. Sanèka dhâbuna sederhana. Ampon, dhân kaulâ ngèdhing carèta ka'dinto èdhingngaghi, tapè dhân kaulâ ta' andi' hojjah. Sampè' pada suatu saat, dhân kaulâ maca kètab, maca tafsir, pas dâpa' ka ayat, "Fabasarukal yauma hadid." Maka pada saat itulah pandangan panjhennengngan, wahai orèng sè wafat, hadidun, panèka tajem. Maca neng è kètab nyamana Faidul Qadir, mangkana pas neng ka'issa bâdâ keterangan. Ponapa, kaloppaè nyamana kètab dhân kaulâ. Coma neng è tafsir, pas bâdâ keterangan. Dhâbuna saka'dinto. Tafsir ayat "Fabasarukal yauma hadid", annal mayyit, dhâbuna, bahwasanya orèng sè wafat, idza mat, ketika dia mati, nadhara, maka ngoladhin, ca'èpon. Faro'a, maka paddhâng. Pertama, may yaghsiluhu, dâ' ka orèng sè mandi'in. Pas sè nomer duwâ', wa man yukaffinuhu, bân orèng sè amondu'. Pas nomer tello', wa may yadfanuhu, orèng sè abhendhem. Sabellunna, wa man yusalli alaih, bân orèng sè asolataghi dâ' ka mayyit. Dhâddhi, mangkana mon bâdâ rèng matè, panjhennengngan paghâtè. Bâdâ siaran è masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," siaran è musholla, entar. Langsung adhândhân pamapan, notop aurat, asarongan pabhendher, kalambhi pabersè, ngala' wudu, entar. Apa-napa polana? La, ka'dinto penting. Faro'al mayyitu, maka nèngalè mayyit, may yusalli alaihi, dâ' ka orèng sè asolat. Pas paddhâng ètemmo bân sè matè. Oh, sapa rowa? Lutfi sè asolat. Muhammad, Hasan, Sahlan, Ismail, paddhâng kabbhi ka sè matè. Wa may yad'u lahu, bân orèng-orèng sè adu'aaghi dâ' ka mayyit, paddhâng sadhâjâ. Dhing marè ka'dinto pas mayyit, fa farihal mayyitu, ca'èpon. Mayyit nèka pas bhunga. Anapa polana? Li'annahu, karna saongghuna mayyit yatayaqqanu, yakin, parcajâ, annahu maghfurun, bahwasanya mayyit tersebut bhâkal èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi bhunga mayyit tersebut ternyata bâdâ ana'na, bâdâ potona, bâdâ ponakanna, bâdâ tarètanna sè adu'aaghi, sè istighfar ka mayyit tersebut. Tamba bhunga. Anapa polana? Karna yakin du'aul aqarib, du'ana famili sè semma' nèka aqrabu ilal ijabah, lebbi semma' kaangghuy èsambhâdhânin, ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, dhân kaulâ pas onèng, pas ngartè, kadhi ponapa Kèyaè Abdul Hamid nèka ma' pas adhâbu, nèka sadhâkana bapa', sadhâkana embu', kaangghuy noduwaghi bahwa Du'aul aqarib otabâ du'ana famili, napa polè ana' tarètan, nèka aqrabu ilal ijabah, lebbi semma' kaangghuy ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ka'dinto penting. Dhâddhi panjhennengngan ompamana asadhâka'a, ompamana nyombhângnga ka acara nèka, niyattaghi sadhâkana eppa', sadhâkana embu', sadhâkana tarètan, sadhâkana emba, sadhâkana buyut, èsebbhuttaghi. Ma'lè ka'dinto jhâlân kaangghuy lebbi ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana neng è kètab èdhâbuwâghi, "Fayad'u lahum bil khairat." Maka orèng-orèng sè wafat nèka mendoakan dâ' ka orèng-orèng sè asadhâka, sè adu'a, sè istighfar, bil khairati, kalabân bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Mangkana ghellâ' bâdâ acara tahlil, bâdâ acara du'a, bâdâ shalawat, sadhâjâ ka'dinto dalam rangka memberikan, menghadiahkan kabhâghusân dâ' ka para keluarga, para leluhur, para emba, abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Mandhâr katarèma'a sadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Nomor dua, bâdâ neng è tafsir ketika menafsiri ayat, "Anittabi' millata Ibrahima hanifa." Ikutilah, toro' bunte' millata Ibrahim. Napa milla Ibrahim? Ternyata millata Ibrahim ka'dinto neng è tafsir èdhâbuwâghi bâdâ sè adhâbu ennem macem, bâdâ sè adhâbu 19 macem. Nomer sèttong èngghi ka'dinto as-shalah. Milla Ibrahim nomer sèttong adalah shalat. Nomer dua èngghi ka'dinto al-khitan, asonnat. Panjhennengngan, bapa'-bapa' marè sonnat kabbhi nèka. Mon bâdâ sè ta' sonnat, adaftar ka panitia khitanan massal. Nah, orèng sè asonnat nèka mengikuti jejak Nabi Ibrahim. Pas nomer tello', it'amut ta'am, aberri' dhâ'ârân. Dhâddhi, aberri' dhâ'ârân nèka tamaso' ngatorè dhâ'ârân milla Ibrahim. Nomer tello', èngghi ka'dinto narèma tamoy, menyambut tamoy. Muqabalatud dhaifan, menyambut tamoy. Dhâddhi, menyambut tamoy nèka mangkèn tamaso' milla Ibrahim. Sabellunna Nabi Ibrahim, ka'dinto sobung orèng namoy. Lamon orèng entar nèka ta' namoy, coma ghun entar saparlowan. Entar sobung muqabalah. Muqabalah nèka nyambut. Beda antara menyambut bân dâteng. Mon panjhennengngan katamoyan, mon enga' bengkel, opamana. Pas bâdâ orèng dâteng ka ghudhângnga. Nèka bânnè tamoy, anapa orèng ghellâ' entar jhun kaparlowanna kaangghuy napa sè èkabhuto? Mecce' sepeda onthel, nembel sepeda kempos, nembel mobil matè. La nèka bânnè tamoy nyamana. Lamon tamoy nèka orèng dâteng, bân orèng tersebut èsambut kalabân tuan rumana. La nèka nyamana orèng ta' namoy. Dhâddhi Nabi Ibrahim yang mempelopori pertama kali. Maka orèng namoy wajib dihormati. Manabi Kè Abdul Hamid adhâbu saka'dinto, "Mon bâdâ tamoy, mon noro' Nabi Ibrahim, sadhâjâna hidangan èpakon pakalowar sè èkaandi'." Dhâddhi andi' marnèng pakalowar. Andi' dhâng-ghuring pakalowar. Andi' kerupuk pakalowar. Pas dhâbuna, "Lamon la kalowar kabbhi hidangan, jhâ' adhânte' èyatorè bân tuan rumana." Mon adhânte' nèka, pas tuan rumana dâteng, pas tuan rumana ngoca', "Ngèrèng èyatorè." Oh, èngghi, buru ngala'. Lebbi bhâghus. Kèng ompamana ta' èyatorè, ghun bhârâng kalowar dhâ'ârân srèt, pas langsung panjhennengngan nyombu' srèt, kerupuk èdhâ'âr. Marè nèka pokon dhâ'âr kabbhi dhâbuna. Dhâddhi ompamana macem empa', terro ghilir, kerupuk èdhâ'âr. Marè dhâ'âr kerupuk, bâdâ dhâng-ghuring èdhâ'âr. Bâdâ marnèng èdhâ'âr. Pas marè ka'dinto pokon alem dhâbuna. Dhu, cè' saèna jhâjhânna, marnènga cè' saèna. Anu, rennyah rassana. Kerupukna jhughân, apa-napa? Ma' lè mabhunga ka tuan rumah, dhâbuna. Tuan rumahna pas senneng, "Alhamdulillah. Èngghi panèka binè dhân kaulâ sè aghuring." Alhamdulillah, senneng tuan rumahna. Polana dhâ'ârân ghellâ' dipojhi. Walaupun ta' patè nyaman, jhâ' ngoca', "Dhu, marnènga ta' patè nyaman, ghâli ta' kowat." Ta' ollè. "Dhu, marnènga cè' saèna." Sanèka. Ompamana jherrugghâ cèlo', jhâ' sampè' ngoca', "Dhu, jherrugghâ cèlo' luar biasa." Ta' ollè. Pada suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ka'dinto manabi bâdâ orèng ngatorè dhâ'ârân, maka Nabi ka'dinto ngadek, bâdâ orèng ngatorè dhâ'ârân, dhâ'ârânna ètarèma. La saamponna ètarèma, di hadapan orèng bânnya', sè asadhâka ghi' ta' nyèmpang bân Nabi ka'dinto èdu'um, èatorraghi ka orèng sè bâdâ è sakitarra. Nyara èatorè, ompamana korma ngèrèng èatorè, ètoro' ghilir. Sadhâjâ pas padâ mèlo. Dhâddhi tuan sè aparèng ka'dinto pas bhunga. "Alhamdulillah, tang dhâ'ârân cocok, tang hidangan cocok, èdhâ'âr areng-sareng." Senneng. Tapè pada suatu saat, pada suatu saat bâdâ orèng nyabis ka Rasulullah ngatorè anggur. Ngatorè anggur, pas Nabi ka'dinto ta' matabâr ka sahabat. Sè biyasana Nabi nèka ngatorè ka sahabat sakalilingngè ètoro' ghilir, èpamèlo kabbhi, è bâkto ka'dinto. Marè ka'dinto èdhâ'âr bân Nabi, anggur tersebut ta' èdu'um, sampè' èabi' tadâ' sama sakalè. Lah, sampè' orèngnga palèman, orèngnga bhunga, "Alhamdulillah, tang anggur sè èatorraghi èabi' bân Rasulullah." Cè' cocokka. Pas orèng apamètan nyèmpang, dhing la nyèmpang sahabat malongo. "Dhu Rasulullah, adhâ'âr anggur èkadhibi'in sè laèn ta' èpamèlo." Nah, sahabat nèka biyasa tor-mator ka Rasulullah. Bâdâ sèttong sahabat pas mator, "Ya Rasulullah, abdhina bâdâ sè èpatorraghina." "Ponapa?" dhâbuna Nabi. "Ajunan biyasana manabi ètor-atorè orèng èdu'um, mèlo sadhâjâ. Tapè apa-napa? Ma' samangkèn ka'dinto bâdâ orèng ngatorè anggur, sareng ajunan èdhâ'âr èkadhibi'in, sè laèn ta' èpamèlo." Pas Nabi adhâbu, "Sanèka dhâbu. Ghulâ nèka tako' sè aberri'a ka panjhennengngan kabbhi, apa-napa? Anggur ghellâ' cèlo' luar biasa. Ghulâ tako', pas bi' ghulâ èpatabâr ka orèng, ngèrèng panjhennengngan dhâ'âr. Pas bâdâ panjhennengngan ta' onèng, pas ro-moro adhâ'âr, pas ngoca', 'Adhu, cèlo', ya Rasulullah.' Pas betapa perasaan orèng sè aberri' mon pas bâdâ sè adhâbu sanèka." "Oh, saka'dinto, ya Rasulullah." Lah, nèka artèna Rasulullah ta' terro sama sakalè orèng nèka sampè' perasaan bagaimanapun adanya. Nabi berkorban sampè' èpatadâ' sama sakalè, sampè' orèng palèman buru Nabi membuka rahasia tersebut. Lah, dhâddhi panjhennengngan saka'dinto jhughân. Mon namoy ka bungkona orèng, rassaè ghântong sèttong, pas èpokon alem, pokon pojhi. "Dhu, saè, karopo'na cè' saèna. Marnènga cè' saèna." Padahal ta' nyaman. Jhâ' sampè' menghina otabâ membongkar ketaknyamanan dari dhâ'ârân tersebut, ajâgâ perasaanna tuan rumah. Nèka mon Kè Abdul Hamid. Napa polè pas bânnya' sè adhâ'âr jhân pèrak. Mon ca'na Lutfi, Lutfi ghulâ laèn polè. Dâ' remma. Ompamana macem tèma', dhâ'âr kabbhi. Pas alep, "Alhamdulillah, cè' saèna." Pas abi' satoples. Marnènga satoples. Insyaallah tuan rumana pas ngoca', "Dâteng dâri dimma, Lutfi?" Arapa ma' cè' laparan, pa' toples èabi' kabbhi. Nah, ka'dinto pengormat. Dhâddhi akhlakka orèng, para bângaseppo di dalam menghormati orèng laèn bân menghormati dhâ'ârân. Ka'dinto ittiba' dâ' ka millah Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Mandhâr abdhina sadhâjâna dhâddhi orèng-orèng al-muttabi'in. Amin ya rabbal alamin. At-tabi'in li nabiyyina Ibrahim alaihissalam. Amin ya rabbal alamin. Èngghi ka'dinto. Nomer dua, wal kadhiminal ghaidha, orèng-orèng sè mengendalikan emosi. Bânnè ta' emosi, bânnè ta' peggel, tapè ketika peggel nèka tidak dilampiaskan, tapè dikendalikan. Nah, manabi orèng suka mengendalikan emosi napa polè ka binè, nèka ca'èpon orèng bhâkal barokah rumah tanggana, bhâkal barokah na' potona. Dhâddhi, ompamana bâdâ orèng binè' peggel ka lakèna, pas abhânta rèng-sabhârâng, nèka ta' osa jâwâb, ca'èpon. Èpakon pèrengngaghi ghâllu. Kenapa? Karena seorang istri itu akan merasa bahagia ketika keluh kesahnya didengarkan. Kadhâng bâdâ rèng lakè', "Abbhu, cè' cerèmèna binèna sampèyan, coba matè, ta' rèng dirindukan cerèmèna nèka." Dhâddhi jhâ' sampè'. Mangkana bâdâ kètab adhâbu, empa' bâkto, bâkto palèng mustajabah. Nomer sèttong, èngghi ka'dinto nalèkana bulân Ramadan, èpakon palambâ' ka binèna, bân mon bisa aberri' emmas neng è bulân Ramadan. Dhâddhi bulân Ramadan dâteng, para suami molaè mangkèn nyèlèngè. Nyèlèngè 3.000, 5.000, 10.000, 20.000, 30.000, sampè' kèra-kèra ollè 10 gram, sèmpen jhâ' sa'-kasa'. Dhing la bulân pasa dâteng, kabelli emmas ollè 10 gram bâgi ka binèna. Pèrak napa bhunten kèra-kèra? Setuju napa bhunten, ibu-ibu? Cè' setujuna nèka. Lah nèka ca'èpon èkalambâ'. Nomer dua, nalèkana bulân Asyura. Dhâddhi bulân Asyura asadhâka ka binèna. Mon ghi' andi' embu', ka embu'na. Dhâddhi molong molaè mangkèn, long-molong, 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, tompo', pas sadhâkaaghi ka rèng seppo binè' otabâ rèng seppo lakè' neng bulân Asyura. Pas ka binèna. Pas nomer dua, nalèkana bulân Maulid. Dhâddhi abhâreng bân Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aberri' kabhunga'an ka kaluwargana. Dhâddhi empa' bâkto ka'dinto. Dhâddhi bapa'-bapa' molaè mangkèn long-molong. Sèmpen pècè' rapi, tako' terbongkar kaadâ'. Dhâddhi pas ta' dâpa' ka bulân Ramadan, ta' dâpa' ka bulân Asyura. Jhâ' mengendalikan emosi. Pas nomer tello', wal afina anin nas, orang-orang yang senantiasa memaafkan orang lain. Dhâbuna Imam Syafi'i, nèka termasuk amal soleh yang akan berkesinambungan. Dhâddhi panjhennengngan mon bâdâ orèng sala, selama sala tersebut ta' aganggu ka akidah bân ka syariat, panjhennengngan ghâmpang mengampuni. Napa polè kesalahan tersebut coma persoalan pribadi, nèka wal afina anin nas. Abdhina ta' lanjhâng pamator saka'dinto saos sesuai kalabân rencana panitia. Tako' Kèyaè Mosleh otabâ sè awakèlè terlambat rabuna, dân ghulâ soro ngèssè'è. Ternyata ampon rabu, dhâddhi dân ghulâ ta' ollè jhâng-lanjhâng, harus tao diri. Saka'dinto saos manabi sala, manabi lopot, terutama dâ' Kèyaè Ali Zainal Abidin, kasalahan bân kalopotan abdhina mohon diluruskan, sopajâ kasalahan bân kalopotan abdhina ta' èbhâkta palèman sareng ajunan sadhâjâ. Nomer dua, manabi jelas abdhina andi' kakalèrowan, kasala'an, bânnè karo diluruskan, tapè èpabhendher, dikoreksi. Saka'dinto, astaghfirullah li qouli hadza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.